Эрзянь кель, шумбратадо вечкевикс ялгат. Омбоце пельксэсь, комсьвейксэце урокось. Существительноесь азорксчинь полавтнемасо, элативесь. Вейкень числасо. Монь кудостон, косто, тонь патястот, кистэ, Сонзэ моростонзо, мейстэ. Минек валстонок, мейстэ. Тынк калстонк, мейстэ. Сынст кудостост, косто. Ламонь числасо. Монь кудостон, косто. Тонь патястот, кистэ. Сонзэ моростонзо, мейстэ. Минек валстонок, мейстэ. Тынк калстонк, мейстэ. Сынст кудостост, косто. Невтемга, кудостон. Кудостон весе ули-паром ливтезель ушов. Ямстот. Ямстот сывеленть максынек кискатненень. Пильгстэнзэ. Тейтеренть пильгстэнзэ кемтне окойники каявсть. Кудостонок. Пожардонть мейле кудостонок мезеяк эзь кадово. Вальмастонк. Вальмастонк неявить леесь, виресь ды васоло пандтнэ. Велестэст. Велестэст весе од ломантне тукшность ошов. Сельмстэнь. Сельмстэнь тетям таргась сардо. Васолбабастот. Васолбабастот мон туинь тонстеметь. Вечкемастонзо. Сонзэ вечкемастонзо колмо иень ютазь мезеяк эзь кадово. Паксястонок. Паксястонок исяк веть салызь весе пурназь сюронок. Существительноесь элативсэ. Шка. Те тевесь лиссь оймсема шкастонзо. Айгема, саема. Мазычистэть сыредемась ламо салась. Объект. Вармадонть кедьстэнзэ сёрмась прась. Дополнение. Кудостот мезеяк эзь кадово. Туема тарка. Велестэст мон туинь валске марто. Тувтал. Мизолдомастот весенень теевсь паро. Вастомазо.